sudah sampai. Ini pesawat F-5E Tiger dari negara Rusia. Pesawat besar ini adalah pesawat pembom strategis yang diproduksi oleh Rusia, yang dibeli oleh TNI. Adalah pesawat NLL-2 yang diproduksi oleh Rusia. Ini adalah pesawat transport yang diproduksi di Amerika dan dimiliki oleh AURI atau Angkatan Udara Republik Indonesia. Dan ini merupakan pesawat transport dari Belanda. Ini pesawat amfibi yang juga bisa digunakan sebagai kapal. Ini adalah pesawat N250 yang diciptakan oleh Indonesia dan dibuat oleh Pak Habibie. Ini adalah misil darat ke udara yang diproduksi oleh Rusia. Ini adalah bunker yang mengandung foto-foto saat penjajahan Belanda dan sebelum Bandara Adi Sucipto dinamakan Bandara Adi Sucipto, yang sebelum nama Bandara Adi Sucipto adalah Bandara Maguwo. Saatnya kita pulang. Oh ya teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah.